Распаковка формы ЗСУ. Дерну уже штаны зимние. Все классная штучечка. Надо быть. Да, да, ладно. нас армия мы заботочила. Не знаю, що це. Як його ну, бігать, да, чесно кажучи, ну ладно. Це утеплювач, а то бушлат. Утеплювач теплівач маловатий, мені здається. Угу. Його можна носити без фліски, тоді може буде. А Як його без фліски вдягнеш? Він теплий? 52, но мне надо 54. Шапка. Шапка прикольная засу. Мне очень понравилось. Правда, маленькая, мне кажется. 54-56. Ну, ладно. Нормально. Снова ну, классный этот. Вот ЗСУ про нас прикроется. Так. на черный бельем. Нормально. Самое главное, чтобы на маленьке было. Штаны. Штаны тоже нормальные. Сдайте, вылукувайте на меня. Господи, мой, эти дворяки. Перчатки. Перчатки в ССУ хорошие, мне не подобают. Да ты что, да Класс. бомба. Перчатки хорошие. Так, что у нас еще тут есть? Берцы. Берти, ну почекай еще, берцы, да. Фух. Никто мне столько подарков не дарил за все життя, <laughs> за один раз. Никто так меня не одягал, за собой Уже. Завжде радуюсь новым ну, подарункам. Так. Великие. Сейчас все нормально. Вот это, <coughs> слушай, классная штука, баб. Зимой дуже спасает. Мне дуже подобається. Так, пигну и классно. Так, еще под что-то там подклав его. Еще суперские. Бомба. Так, Так, носки в цьому році не такі дали, як в минулому році, в минулому році інші були. Ну Ці, мабуть, краще. Бо в минулому році, як кажу, погані, Ну це не знаю які. Не, шості. Так, щось так. Так. іще? такі от сандалі. Так ти що? Я ще минул для нас носив. уже дали новые. Нормально. Хороші. А ви кажете, нас за СОУ не забезпечують. Так ти шут! Мені вже ті скільки на раз не дарили. Зараз. Все. Зиму переживемо точно. Welcome, Army Ukraine. Ага.